Naimbag nga oras tayo man namin kakabsat ket may kayot kaduan nakapay agmula plus Ilocano Sonata Giyaman Rumba Cha-Cha. Kung kinayat ay pa'y tuy gasat nagsa kung kiniliw natukin rigat awalay mauray ko ngaka asing kaniyak lugila ang talangang nga mamuy buyak din si kantipin manaw pinil ilang puti pet sa tinaldaw sama po lukit talo di mabilang iti mayo simbang pet kabyag ko siyak tay lilipat mo bigyan man usyak met laday di inayayat yadu nga karkari at sangsang daytoy pusok no malaglagit kudagidi daydi ayan ayat ngain kapinerdi si kantipin manaw pinil ilang puti at sa tinaldaw sama po luket talo di mabilang iti mayo simbang at nabiyag ko siyak tay lilipat mo man usyak met laday di inayayat yadu nga karkari at sangsangit daytoy pusok no malaglagit udagiti daydi ayan ayat ngain kapinerdi at sangsangit daytoy pusok no malaglagip udagiti daydi ayan ayat ngain kapinerdi sadot bumangon ka kita eman ti aglawlaw siksikalat na kaidan ay nakakumot kapailang nuket di bimangon kan itarayamon tanagiddaam ayat mula makadanong kan jay dulang nga inkapanganan kalpasan anabsugkan nanganam panawam laptay di kapayen nga agpalpan deretso kati kaaruban saan apal sotoy paliw ko no sino paytay sadot a tao
nga idasar mo. Hoy, sadot agriin kan, dakes kan no di ka agbalaw. Iyornos munta masak bayam, lumakay kan arutay-rutay. Hoy, sadot agtrabaho ka, no kayat mo amangan ka. Lalo no adapay panggep mo, asumapol kasing kunganay mo. Dapay namnamam, nulaket di agdaget kan. Wat-wate mundak kalatakyag mo, unate munta ur-urat mo. Hoy, sadot bumangon kan, kita eman di aglawlaw. Siksikalat na kaidan, ala darsem bumangon ka. Intay ket agraragsak, baetentoy gitara. Ingkay ngarod agsala, bayat di panagkanta. Tapno mayaw awanta, datuok ken rigat. Bayat tinak panagkanta, dakay ti agsala. Ay anyan, aragsak na iti agsala. Aglalo no kadwa tay ti karuba. Undas la apang kisay ti problema. Pangyaw awan kiraos ti tiyan ang mabisina. Sa dinot ayan ko, adalata atugot ko. Daytoy gitarat uray na numo, ngem paseten to'y biyag ko. No may sar o ngak tasidong yo, tila may paay ko. Aweng daytoy gitarat, danggayan ta pa nagsalayo. Ay anyan, aragsak na iti agsala. Aglalo no kadwa tay ti barkada. Undas la apang kisay ti problema. Pangyaw awan kiraos ti tiyan ang mabisinan. Pangyaw awan kiraos ti tiyan ang mabisinan. Pangyaw awan kiraos ti tiyan ang mabisinan. Lingling ay ka
mabalin tanduy kantanta pinalaos kayang ayagta tanggayan tanto makas gitarra jay awer jay danong nga bumabay sa diyay anyang aragsak sa diyay awan tirigan sa diyay makalingligay jay baybay ket nalinay sa diyay anyang aragsak sa diyay awan tirigan sa diyay makalingligay jay baybay ket nalinay jay baybay ket nalinay. O inas na nagpaidumatumpit amwen man alam nga sikat sapsapule kadaytoy timek ko di mo ayamang bye-bye anak nga may dadanes lipatin ka wag dito'y panunod ko yung kasano aya di pa nang lipat ko ken ka kanay siping kamet den dito'y barukong to liwliwana ka daytoy puso ay naulpit binaybayan na kung ayan naglikod ang payen di samit ni nang naman yempiting tu aldaw ni waya ikariken ka et isa patakpay tinalagda kadaytoy timek ko di mo ayamang bye-bye anak nga may dadanes lipaten ka kuman dito'y panunod ko yung kasano ayan di pa nang lipat kuken ka anay siping kameten dito'y barukong ko liwliwana ka daytoy puso ay naulpit binaybayan na kung ayan nagli
ken ka et isa patakpay kinalagda ikariken ka et isa patakpay kinalagda. Dengam man o imnas kain ka kad mangnikna kadagitoy unuy ko agumaw gawawa amwen nga tuy gapuken ka tasika awan sa bali kinayawang man
unayen naulpi muken ranggas alaman diaku sawem ti pabus-busa tapnon mabalingkan ngalipaten ko himnas lipaten kan tunwen ngemaddak tunjay tanem ngemnuitan saan nga mabalinen ay itnem niyaya ilak at pagtuken yan tangay siksikan tinna ay ayaten lipaten kan tunwen ngemaddak tunijay tanem ngemnuitan saan nga mabalinen ay itnem niyaya dinak at pagtuken yan tangay siksikan tinak ay ayaten lipaten kan tunwen ngemaddak tunijay tanem ngemnuitan saan nga mabalinen ay itnem niyaya dinak at pagtuken yan tangay siksikan tinak ay ayaten yan tangay siksikan tinak ay Nagkigawen kay balasita nanarmig gayang yanan dakman laing matsambahan ako'y datong day tuwik na at malmali magyay kagida na mag-istos pagkentuanan parpareng lumapanag virus jay waig jay dayadan Nagkigawen kay balasita nararmig gayang yanan dakman laing matsambahan ang idatong day tuwik na at malmali magyay kagida amang isis pagkentuana kabareng lumapanag virus jay waig jay dayadan matukmak ka di tungtunget ni nanang na di dapat lang
sa gumbida. Selselan namin nga reklang naunes na paipat na litingnan. Yag kung
kakas tuy tibanag dedingaya jakuman agayayat tapuawan sang sangitan tapi mani kasatu ken natuy biag pait tuy biag sang sangitan anumay palagip kaniya kay dinagking naryanta ngayon benyak ku kaslama uyusen day tuya aniyat ang usang kaniya dinagkagibig metak nengiayan alangaru sa bidong puri sa pulanan kapno mauyusen day tuy biag alangaru sa bidong puri sa pulanan kapno mauyusen day tuy biag. Sa dinong alubong di ayan mo ita di mukad malagi sinangal ta aragsak agpanunod ka biag ko babarwenta niyaya agpanunod ka biag ko babarwenta niyaya gayam irigat tiagayat lusing lukus we isut natap lusing luk dirukayat isut sumabat sabat sililiday tuy puso kastoy akalat ama sililiday tuy puso bakit kita ka sidong isabat sililiday tuy puso kastoy akalat ama sililiday tuy puso kastoy akalat ama. Ipem awan tinagkurangat ken nagpasulat katuy ayat nga impaliknan ketawan umarta ken limbu pusok ti sinugatan
Naglagipem awan tinagkurangat ken kaaman ang alilaw. Naglagipem awan tinagkurangat ken kaaman ang alilaw. Ket taladawang
Alan gagayam dito yan nga gibos si upload tayo ket into manan sa maronog yaman aktiwan sa kay na pangtartarabay di channel ko.